Bir kentin tarih içinde ekonomik, sosyal ve siyasal gelişmesiyle kazandığı nitelik büyük ölçüde onun coğrafi konumuna bağlıdır. Doğu ve Batı Anadolu'yu birbirine bağlayan Ankara, 100 tabloluk bir tarih sergisi gibidir. Tarihi nice olayları barındıran Ankara adı başlı başına bir efsanedir. Bir söylentiye göre ilk adı gemi çapası anlamına gelen Anker'dir. Başka bir efsane ise üzüm şehri der Ankara'ya ve Engürü adıyla süsler. Bu tarih dolu ilimize Galatlar Angora demişler. Ankuva adını ise Hititlerin verdiğini söyler bazı tarihçiler. Bir merkez olacak şekilde Ankara tüm yolların ortası. Yiyeceklerinden ünlüdür Ankara paçası. Biber tohumuyla terbiye edilmiş Ankara pastırması. Kedisi, armudu, balı. Keçiler dağlarında yer çalı yaprağı. Bu yüzden ünlüdür bilinmez tiftikten dokunan sof kumaşları. Ünlüdür Ankara Kalesi, Hacettepe efsanesi. Binlerce turist ziyaret eder her yıl Hacı Bayram Veli Türbesi'ni. Ankara Ovası'ndaki savaşlar almıştır yıllar öncesinden tarih sayfalarındaki yerini. Ankara adı üzerine birçok efsane, birçok öykü yazıldı. Ankara tarihinin gerçek öyküsü ise Atatürk'le başladı. Kurtuluş Savaşı'nda yaşanan acıları bağrında taşıdı. Kazanılan zafer Ankara'yı başkentlik tacıyla süsledi. Mucizeler yaratan şehir olarak tarih kitaplarında yazıldı, çizildi. Bağrı yanıktır Anadolu'nun ayrılıklardan yana. Anadolu'm bir silkindi mi oyundur, türküdür, efsanedir baştan başa. Yürek acıdır Ankara'mda da sevda türküleri. Bir tanesini dinleyelim mi? Güzeller güzeli misket aşıktır bir çobana. Ama babası misketi yakıştıramaz kimsesiz çobana. Dillere destan bir törenle nişanlar güzeller güzeli misketi bir ağaoğluyla. Misketse üzüntüde, tasada. Çoban çıkar ağaoğlunun karşısına. Seviyorum misketi der, yar etmem başkasına. Bilek gücüyle paylaşalım kozlarımızı. Kazanan alsın kızı. Hoşuna gider ağaoğlunun çobanın cesur davranışı. Er meydanında karşılaşır iki genç. Miskette bir ağacın tepesinde hem bekler hem dua eder. Yüreğinde çobanın sevdası. Ağaoğlu görünce karşısında yağız delikanlıyı ve yüreğindeki büyük sevdayı
sen kazandın. Çünkü misketin yüreği sende. Mutlu olun der. Davul zurna eşliğinde tüm ahali önde çoban yola çıkarlar. Müjdeli haberi vermek için miskete. Misket ağacın tepesinde davullu zurnalı ahaliyi görünce eyvah ağoğlu kazandı der. O panikle ağaçtan düşer ve oracıkta hayatını kaybeder. Zavallı çoban misket, misket diye aşkından deliye döner. Böyledir işte misketin öyküsü. Her ne kadar Anadolu'm eğlenmek için dinlese de misketin türküsünü, o içinde saklar hazin bir aşk öyküsünü. Ankara'da türkünün sözü mü olur? Ankara'm baştan aşağı türküdür, oyundur. Kurtuluş Savaşı'nda mucizeler yaratmıştı Ankara. Seymenler atasını karşılıyordu dikmen sırtlarında. Öylesine bir gurur ki yaşatır Seymenler bu anı ilk günkü gibi. Kültürünü yüzyıllardır koruyan Ankaralı, giysilerini de korumuş bir mücevher misali. O giysilere heybetli duruşları daha da bir anlam katar. Giyim çorapla başlar. Bacağı tam oturmalıdır. Ayağa yemeni giyilir. Çorabın üzerine zıvga giyilir. Zıvga yün çorabın üzerine baldıra kadar çekilir. Sonra iç işliği, onun üzerine yelek, yeleğin üzerine de Osmaniye işliği ve kartal kanat denilen bir cepken giyilmektedir. Zıvga ve Osmaniye işliğinin üzerine gelecek şekilde böyle 1,5-2 metre uzunluğunda ve dikdörtgen şeklinde genişçe şal kuşak bağlanır. Şal kuşak vücuda tam oturmalıdır. Üzerine silahlık kuşanır. Silahlık gözüne hançer ya da kama bıçak yerleştirilir. Paşa takke giyilir. Üzerine kefiye ya da poşu sarılır. Giysiyi tamamlayıcı unsurlar, hamaylı, geniş göstekli saat, kola takılan bazuben. Yörede dışarıda oynanan oyunlara davul ve zurna eşlik eder. Salon oyunlarında ise seymen oyunlarına bağlamalar eşlik eder. Davulcu vurdu mu davula? Seymen zeybek olur, şahlanır. Zurna süsüdür tüm oyunların. Ayrıca bağlama eşlik eder. Misket, hüdayda, atım arap, Karaşar zeybeği ve Ankara zeybeğini.